Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie, pongipongi fakakoloa, ʻaho fakakoloa ko eni. ʻEiki, ko ʻene fakakoloa ko e ʻuhinga ko ʻemau ofo hake ʻoku kei maʻu ʻa e faingamālie ʻo e moʻui, ke fai pē ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Hoko atu eni ʻa e konga hono fā ʻa e ako malanga ʻa e platform Ta ō pē mo koe Sīsū, tokoni ia ki he kau malanga foʻou, kau malanga akoako, ʻahiʻahi, ʻa kinautolu ʻoku pole ki he fatongia mamafa ʻo e malangaʻi e kosipeli ʻa e ʻAfiona, kae ʻumaʻā pē foki ʻa kimautolu kuo fuoloa hono fai ʻa e malanga, ko hono toe ofongi fakafoʻou pē ʻemau ʻai ʻa e meʻa, ko e ʻuhinga pē ke fai ʻa e ngāue ʻoku ke ui kimautolu ki ai, ke talaki ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. Hāʻele mai ki he polokalama ʻo e ʻaho ko eni, fakamāfanaʻi, ʻa lea pē hoʻo folofola pea ke ofongi kimautolu, tuku pē ke mau fakaongo atu kiate koe, ʻEiki, ʻoua te mau fakaongo ki he poto ʻo e tangata, tuku pē ke hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo hinoiʻi kimautolu ʻi he fatongia ʻoku ke ui ʻaki kimautolu, ko e tala ongoongolelei ʻi he ngaahi kuonga fakaʻosi ko eni. Mau lotu, mau hū ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga ai pē he ngaahi fakatapu, ʻoku ou toutou aofaki atu ʻetau ngaahi polokalama ako malanga, ngaahi pongipongi Tūsite, fakauike kotoa pē ʻa e platform, Ta ō pē mo koe Sīsū, aofaki pē ngaahi fakatapu ko ia, kau fakamalumalu ai, kae ʻatā ke hoko atu ʻetau ngaahi polokalama ako malanga. Hangē ko e lotu kuo muʻaki, ko ʻetau ako ko eni, ko e tefito ia, tau fou tahataha mai ʻi he ngaahi kongokonga lalahi ke hili ʻa e kiʻi ngaahi polokalama ko eni ʻe tokoni ia kiate koe, ke pole, ko e malanga ʻahiʻahi koe, ko e malanga akoako, kae ʻumaʻā kitautolu, ko e kau malanga pē kuo fuoloa mai ʻetau fai ʻa e fatongia malanga ni, kae hoko pē ko hono toe fakafoʻou ia, fakalotolahi kiate kitautolu. ʻOatu e fakamālō ʻa e polokalama ni, ʻetau polokalama ni kiate kimoutolu, mou tā mai, fetuʻutaki mai, fakamālō ko e ʻuhinga ko e ngaahi malanga ko eni hangē ko e lotu muʻaki, ʻoku ʻikai ko ʻetau ako malanga ni, ko ʻetau fai ki he poto ʻa e tangata. Tuku pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo akonekina mo ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu. Ko ia kapau ko hoʻo toki kau foʻou mai eni ki heʻetau polokalama ako malanga, ʻatā pē ke ke subscribe mai ki he YouTube channel ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, ke ke fononga mai, ke ke maʻu e ngaahi vitiō kotoa pē, ʻetau ngaahi ako malanga kimuʻa, ʻa mai e ngaahi ako Tohi Tapu, e ngaahi hiva, mo e ngaahi polokalama kehekehe pē ʻa e platform, ʻikai ke ngata ai ka ke follow mai, pe like ʻetau Facebook, ke Ta ō pē mo koe Sīsū, ʻi ai e ngaahi daily devotions, share ki ai ʻetau ngaahi polokalama, ala tokoni kotoa pē ia kiate kitautolu. Pea ʻoku ou tui tāpuaki e ʻaho ni, hangē ko e lotu ʻoku tau kamata ʻaki ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni. Fakafetaʻi, tau ofo ʻaki he pongipongi mo e ʻaho kotoa pē, tau fanongo atu ki he fetukutuku ʻa e mate he kuonga ko ē, pea mahino kiate kitautolu, tā ko e moʻui ni ʻoku fuonounou pē. Tā ko e moʻui ʻoku tau fononga ai ko e louʻakau pē, vave pē ʻene mae, tuʻusi pē, pongipongi hake, efiafi pē pea mae. Tā ko ʻetau toenga ʻetau kiʻi moʻui mo e mānava ʻoku tau maʻu he ʻaho ni, tau fetokoniʻaki, fetokoniʻaki, fepoupouaki, he fatongia malanga, tau tala e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi he ope, he ngaahi falelotu, pea ʻoku tau tui ʻaonga ia ʻetau moʻui ʻi he kuonga ko eni ʻoku tau fononga ki ai. Sai, ko e ʻaho ni ʻe tefito ʻetau ako malanga he ʻaho ni, ʻa ia ko ʻetau aʻu mai eni ki he konga hono fā eni. Hangē ko e fakatalanoa ki ai, ʻoku ʻi he YouTube channel pē Ta ō pē mo koe Sīsū e konga ʻuluaki, naʻa tau talanoa ai, ʻa ia ko e hā e malanga. Konga hono ua, tau talanoa ai ki hono faʻu pea mo hono fili ʻo e veesi malanga. Konga hono tolu, naʻa tau talanoa ai ki hono fakakaveinga ʻo e malanga. Tau aʻu mai ki he konga hono fā eni, ko ʻetau aʻu mai ki he foʻi sinoʻi malanga. Pea ko e sinoʻi malanga ʻoku ʻi ai hono konga lalahi ʻe tolu, ʻoku ou tui ʻoku ke meaʻi pē pea laveʻi ʻa e anga ʻetau faʻu e ngaahi ʻēsei he taimi ʻo e ako. Ngaahi konga lalahi ʻe tolu ʻo e foʻi sinoʻi malanga. ʻOku ʻi ai hono talateu, ʻoku ʻi ai hono kakano, pea ʻoku ʻi ai hono fakamāʻopoʻopo. Fakamāʻopoʻopo, ʻoku ʻi ai hono reflections, application, pe ko e pole, pe ko e uki. ʻA ia ko e konga lalahi ʻe tolu ia e foʻi sinoʻi malanga. Sai, ko ʻetau konga hono fā leva ko ʻetau talanoa ia ki he talateu. Fakaʻamu leva ko ʻetau konga hono nima, te tau nofo tahataha pē ki he kakano, konga hono ono ʻo ʻetau ako malanga ni, ʻe nofo pē ia ki he fakamāʻopoʻopo pe ko e talanoa ki hono faʻu e uki, pe ko e pole, reflect, ʻo e malanga. Sai, ko e ʻaho ni ia, tui mahino lelei kiate kitautolu, ko e talateu eni ʻo e foʻi malanga. Mahino eni kuo ʻosi maʻu hoʻo fili ho veesi malanga, tau ʻosi fakatoka mai kitautolu. Mahino eni kuo aʻu mai eni ki he ʻosi fakakaveinga hoʻo foʻi malanga. Tau aʻu mai leva eni ki he faʻu e foʻi sinoʻi malanga, kamata ʻaki hoʻo talateu. Sai, kimuʻa ke u fakatalanoa atu pe huluhulu pe kinikini atu ha kiʻi founga lalahi ʻe ua ke fai ai ʻa e te faʻu talateu, ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahuʻinga kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e talateu. Mahuʻinga ʻo e talateu ʻo ha foʻi malanga. Ko e konga mahuʻinga ʻo e malanga ʻaki hoʻo fakalanga, pe fakamahino ko e fakalanga hoʻo veesi malanga, pe ʻoku ou fakalea pe hūfanga he fakatapu hangē ha mohenga, pe ko ha platform, ʻoku e faʻunga ia ʻo hoʻo foʻi malanga, hoʻo foʻi veesi malanga, ko e foʻi veesi malanga naʻe toʻo mai mei ai. Ko e fakamahino eni, ko e pupunga talanoa eni, naʻa ku toʻo mai e veesi malanga. Manatuʻi kuo ʻosi pē foki ʻete fakatapu, pea te tala mai ʻete veesi malanga, ʻio, nofo pē kakai foʻi veesi malanga, ka ko e foʻi talanoa mei fē? Ko e hā hono faʻunga, naʻe maʻu mei fē? ʻA ia ko e talateu ia. ʻOku ke hanga ʻo lay mai foʻi foundations ko ia, ʻoku ke hanga ʻo fakatoka mai foʻi hala fononga, naʻe maʻu mei ai ʻa e veesi malanga. ʻOku ke manatuʻi ko e veesi malanga, naʻe maʻu ia mei he vahe. Pea ko e vahe ko ia, ʻoku ʻi ai mei he potu tohi. Hangē ko Mātiu, Maʻake, mo e ngaahi tohi ʻe 66 e Fuakava Motuʻa, mo e ngaahi tohi kotoa ʻe 36 e Fuakava Foʻou. Kātoa ko e potu tohi ia. Manatuʻi ko e potu tohi ko ia ia, naʻe ʻomai ia mei he vahevahe lalahi. ʻOku ʻi ai e ngaahi kosipeli, ʻoku ʻi ai e ʻipiseli, Fuakava Motuʻa, ʻoku ʻi ai e tohi lao, pe ko e Pentateuch, ko e tohi ʻa e kau palōfita, ʻoku ʻi ai e ngaahi tohi taʻanga. Pea manatuʻi ko e fuʻu vahevahe lalahi ko ia, ʻoku ʻomai ia mei he ongo fuakava, Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou. ʻIkai ke ngata ai, ko e potu tohi naʻa ke fili mai ko ia, ʻoku ʻomai ia mei he Tohi Tapu. Sio ke fakakalakalasi mo e huʻu. Mo e huʻu mai hoʻo veesi malanga. Naʻe ʻikai ke te toʻo mai pē kita e foʻi veesi malanga, pea te ignore kita e vahe naʻe mei ai, ignore e potu tohi naʻe mai mei ai, ignore e fuʻu vahevahe lalahi, pea naʻa mo e folofola. Ko e mahuʻinga ia ʻo e talateu, ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu. Lahi ia e palopalema he ʻaho ni e fai ʻo e malanga, ko ʻetau toʻo pē foʻi veesi malanga hamusi, pe ko e fakalanga e foʻi veesi malanga mei hono faʻunga, pe ko hono mohenga, pe ko e foundations, pe ko e feituʻu naʻe fakatoka ai e talanoa e foʻi veesi malanga, ʻo tau toki ʻalu pē tautolu mo e veesi malanga talanoaʻi pē ia kiate kitautolu. Tau fai ʻaki ʻetau fatongia, tau fatongia he ngaahi malanga, hā he ngaahi social media, hā pē he ngaahi falelotu. Tau toʻo pē veesi malanga, ʻo te fai ʻaki ia hotau loto. Puleʻi ʻe kitautolu ia e veesi malanga. Fai ʻaki ia ʻa e taimi ni, fai ʻaki ia ʻete ʻita ki ha taha, fai ʻaki ia ʻete politiki, fai ʻaki ia ʻete tafulu, fai ʻaki ia ʻete ngaahi meʻa pē, ka naʻe ʻikai ke talanoa pehē ʻa e veesi malanga ia. Ko e mahuʻinga ia talateu. Firstly, before ke aʻu ki hono ʻo vakili pe hanga ʻelito pe ko e vete ʻo e foʻi malanga, ʻoku ke hanga fakatoka mai ʻa e talateu, ke fakamahino ki he siasi, ko e foʻi veesi malanga ko eni. Naʻe ʻomai ia mei he talanoa ko eni, ko e fakatātā pē ko eni. Ko e veesi malanga ko eni naʻe ʻomai ko e foʻi talanoa ia, naʻa ku fononga mei heni ko ʻeku ʻalu ki ngātai. Naʻa ku ʻalu ki tahi, fai e toutai, ko e foʻi talanoa ia. Pea ko e foʻi veesi malanga naʻe toʻo mai ia mei he foʻi hala fononga ʻeku ʻalu ʻaku ki tahi, hūfanga he fakatapu ʻo fai e toutai. Ko e palopalema ko ē he ʻaho ni ʻa ia ʻoku ui ia fakapilitānia out of context. Ko e tolo mai au e kiʻi foʻi veesi ko ia ia, ʻa e fononga mo e pupunga talanoa ʻeku ʻalu ki ngātai ʻo fai toutai, ʻo talanoa ʻaki ia hangē ʻeku ʻalu ʻaku ki ʻuta. Ko e fanga fakatapu, pe ko e ʻalu ʻaku ki kolo, pe ko e ʻalu ʻaku ki he sōpingi. Ka naʻe ʻikai ke talanoa pehē e potu folofola ia. ʻA ia ko e taha ia e ngaahi palopalema ʻi he ʻaho ni ʻo e vaivai ʻo e faʻu e talateu. Pe ʻoku anga pē kau malanga ni, ʻoku nau fakaʻape pē ko e koloa pē ke tuʻu mai fefesi malanga, ʻosi pea malamalanga pē fefesi malanga. Kuo pau ke te hanga fakatoka mai hono talateu. Ke mahino, ko e talanoa ko eni mo hono fekau, naʻe maʻu ia mei he pupunga talanoa ko eni. Taimi ni naʻe hū ai ʻa Sīsū ki loto Selusalema. Ko e talanoa e ngaahi kuonga Easter mo e ngaahi kuonga pekia mo e fakatātā. Pea ko ʻene ʻalu ko eni ki Selusalema naʻe fai ai ʻene fakamoʻui mahaki, fai ai ʻene fakaʻā e kui, fakaʻeveʻeva e pipiki. Ko ʻene ʻalu ko eni naʻe fai ai ʻene hāʻele fakatuʻi. Pea toʻo mai leva e foʻi veesi malanga ai, ʻe fakatatau pē ki he kuonga ko ia. Fakatatau pē ki hono taimi, mo e hā e foʻi faʻunga talanoa. ʻOku ʻikai ke te toʻo mai pē kita foʻi veesi malanga kita pea te talanoa pē kita e ngaahi meʻa kehekehe. Naʻe ʻikai ke talanoa pehē ʻa e foʻi potu folofola. Manatuʻi fakatokanga pē kiate kitautolu kau malanga. Fakatokanga pē kiate kitautolu kau malanga. Ko Siope vahe 48 ʻi he Fuakava Motuʻa naʻe talanoa ʻoku houhau ʻa Sihova hono fā ʻuhinga halaʻi ia. Pea ʻoku ou tui pē au ke fakamahino ʻetau ngaahi ako malanga kimuʻa, ko ʻetau ʻunuʻunu mai ko eni ki he Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ko ʻetau ʻunuʻunu mai ʻo toka ha textbook pe ko ha faʻahinga tohi pē ke fai ha ngāue, ʻikai. Tau ʻunuʻunu mai ko e tohi ʻoku māʻoniʻoni. Tohi ʻoku māʻoniʻoni ange fau kiate kitautolu. Pea kuo pau ke tau fakaʻapaʻapa, kuo pau ke tau molumalu. Tala mai he Siope 48, ʻoku houhau ʻa Sihova. Naʻe houhau lahi ʻaupito ʻa Sihova, heʻene fanongo atu ki he ngaahi kaumeʻa ʻa Siope, ʻoku nau hanga fakaangaʻi, ʻo fakaʻuhinga hala pea hū atu ʻa Sihova he tālanga ko eni naʻe fai ʻe Siope mo ʻene ngaahi kaungāmeʻa ʻi he veesi, ʻi he vahe 48, tala, ko hai ena? Ko hai ena ʻoku lea taʻepoto? Ko hai ena ʻoku ne fakaʻuhinga halaʻi au? Ka tau tonu ke tau ʻuhinga pehē pē, ko e taimi ʻoku tau toʻo ai ʻa e potu folofola ʻo out of context, ʻo tuku hono context mo hono mohenga ʻana he, ka tau talanoa tautolu ha meʻa ʻoku tau fakaʻuhinga halaʻi ʻa e Tohi Tapu. Pe ʻoku tau angahala nai, he ʻoku tau fakaʻuhinga halaʻi ʻa Sihova, ʻa e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. Mahuʻinga mālie ia, ʻo te talateu ke faʻu pea fakatoka lelei mai ʻa e foʻi talanoa. Pea hilifaki leva ʻi hono veesi malanga, mahino leva ki he kakai ʻo e siasi, ʻa e kau fanongo, mo e kakai kotoa pē ʻoku fanongo he ope ki hoʻo malanga, tā ko hoʻo veesi malanga, naʻe fou mai ia mei he pupunga talanoa ko ē. Pea ko e pupunga talanoa ko ē naʻe hū pehē, ʻuhinga ia ʻoku talanoa pehē ʻa e malanga. He ʻoku ke fakalanga mai ʻa e talanoa mei hono talateu, mei hono faʻunga, pea ke toki ʻomai ʻo apply mai ki heʻetau moʻui, ʻo fakatatau pē ki he talanoa ko ia naʻe fai ai, naʻe ʻi ai hoʻo veesi malanga. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahuʻinga ʻaupito ia kiate kitautolu kau malanga, ko e mahuʻinga ia ʻo e talateu lelei ʻo ʻete veesi malanga, pe ko ʻete malanga. Manatuʻi ko e hili pē eni hoʻo fakatapu, fakahā hoʻo veesi malanga, tala hoʻo kaveinga, kamata leva ke fakatoka mai hoʻo talateu. Ko hoʻo talateu mai eni ʻo toki aʻu ia ʻo nofo leva ko e meʻa ia ko ʻeku veesi malanga, lau mai veesi malanga. Pea toki hili ko ē hoʻo lau hoʻo veesi malanga, pea ke toki vahevahe leva, ʻo nofo leva pē ʻa hoʻo kakano, te tau toki lave ki ai ʻamui heʻetau konga hono nima. Toki nofo leva ʻa hoʻo kakano, ke fai hoʻo vete, interpret, pe ko hoʻo veuveuki e foʻi fakapona foʻi veesi malanga, ko e feke ko e toki taimi ia ke nofo ai ki hoʻo veesi malanga. Taimi ni ʻoku tau fanongo maʻu pē ngaahi malanga ngaahi ʻaho ni, nau hanga tonu pē talanoa foʻi veesi malanga, ka tukuange ʻa e talateu mo e mohenga mo e talanoa. Kiate au ʻosi feʻunga pē ia kiate kitautolu, ke mahuʻinga mālie ʻaupito kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga mo e mahuʻinga ʻo e talateu. Manatuʻi, ke fakamahino ki he kakai ʻo e siasi, ko e potu folofola ko eni, naʻe maʻu ia mei he veesi, ʻikai ko ha talanoa fakananga eni, ʻikai ko ha foʻi talanoa usu eni, ko e talanoa totonu eni mei he Tohi Tapu ko eni, ko e veesi ko ē naʻe fakalanga ia, pea mei he mohenga, pea mo e faʻunga, mei he ngaahi potu folofola ko ē. ʻIkai ke ʻosi feʻunga mālie pē ia, ʻa tau hoko atu, ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu e konga lalahi ʻe ua, founga lalahi ʻe ua, hono faʻu e talateu ʻaki ʻa e malanga. Pea ʻoku ou tui, te ke lau, te ke fehuʻi mai pē, ko e maʻu e ngaahi information ko ē mei fē. ʻOku ou tui ko e vahevahe ko eni hangē ko e lotu ʻoku tau kamata, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne hanga fakahinohino kitautolu. ʻOku ou fakaʻamu ke share pea vahevahe e ngaahi tāpuaki ko ē, ko e ngaahi fakamāʻopoʻopo eni he motuʻa ni ʻa e ngaahi ako malanga, ne kau ai ʻi Siaʻatoutai, hono akoʻi kimautolu, ʻe akonaki e kau faifekau, ako fakafaifekau, naʻa fakahoko maʻu pē he ngaahi māhina kotoa pē, pea fakamāʻopoʻopo kotoa e ngaahi talaloto mo e ngaahi faleʻi ʻa e kau tangataʻeiki faifekau mālōlō, ʻa e palesiteni mālōlō, ʻa e kau tangata, moʻungaʻi tangata malanga, naʻa nau mamahiʻi e fatongia malanga, ʻoku fau ko e fakamāʻopoʻopo kotoa kinautolu ʻoku faʻu ai ʻa e kiʻi founga lalahi ʻe ua ko eni, pea ʻoku ou tui ʻe tokoni ia kiate kitautolu, kau malanga. Founga lalahi ʻe ua. ʻUluaki, ʻo e faʻu talateu, fakamāʻopoʻopo ke lau ʻa e niʻihi, pea ʻoku ou kau ai mo au, ko e talateu mei loto. Talateu, ui pē ko e talateu mei loto. ʻUluaki ia, konga hono ua, talateu mei tuʻa. ʻA ia ko e kiʻi founga pē ia ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu kiate kitautolu, ke faʻu ʻaki haʻo talateu. Te ke fili pē either you faʻu pē mei he talateu mei loto, ʻa ia ko e ʻuhinga ia talateu mei loto potu folofola, pe ko hoʻo talateu mei tuʻa. ʻA ia pe ko hoʻo ʻomai ha talanoa mei tuʻa, ke ne hanga ʻo fakamaama e folofola. Sai. ʻUluaki, talateu mei loto. Talateu mei loto ko e ʻuhinga ia hoʻo talanoaʻi ʻa e foʻi veesi, ʻa e foʻi talanoa ko ē mei he folofola, mei he loto potu folofola pē. Hangē ko e fakamatala nai, ko hoʻo veesi malanga, naʻe toʻo mai ia mei he vahe. Pea ko e vahe ko ia ʻoku ʻi ai e ngaahi vahe kotoa pē ʻo e potu tohi. Hangē fakatātā ʻaki pē ko Luke, ʻoku ʻi ai hono ngaahi vahe. Mātiu, ʻoku ʻi ai hono ngaahi vahe. Pea ko hoʻo veesi naʻe fakalanga mei ai. Sai, ko hoʻo talateu mei loto, ko hoʻo nofo pē ke talateuʻi mai ʻa e foʻi talanoa. Ko e hā e talanoa ko ē naʻe fakahoko, pea ke fokotuʻu leva ai hoʻo veesi malanga. ʻOku ou fakaʻamu ke fakatātā atu pē eni taha e ngaahi lēsoni Sāpate ʻoku tau ʻamanaki ai, Luke vahe 9, pea ko e veesi 28 ki he 43. Ko e talanoa eni ʻo e hā fakakehe. Sai, kapau leva te u fili au ko e veesi malanga, ʻosi fili ʻe au. Luke vahe 9 pea ko e veesi 35, pehē hono fakalea: Pea naʻe hoko mai ha leʻo mei he ʻao, folofola mai, Ko hoku ʻAlo ena kuo u fili, mou fakaongo kiate ia. Sai, ko e fili ia, ko e veesi ia ʻoku ou fakaʻamu au ke u malanga ai. Sai, te u hanga leva ʻo fakatoka fēfē talateu mei loto? Te u hanga leva, ko e meʻa leva te u poupou atu mo fakalotolahiʻi kitautolu, talanoaʻi mai e foʻi vahe 9. Fakatoka mai ko e veesi ʻaʻau ko e veesi 35. Pea ko e veesi, ngaahi veesi naʻe ʻoatu ke ke malanga ai ko e veesi 28 ki he veesi 43. Sai, ko e talateu mai e vahe 9 ka tala mai naʻe kamata mai talanoa mei fē. Pe te ke lau mai e vahe 8 mei muʻa. Kamata mai ko e talanoa ko eni matamata naʻe tō ʻi Selusalema, pe ʻi Kāleli, pe ʻi Palesitaine. Ko e hā e ngaahi meʻa naʻe hoko, ko e hā e audience, ko e hā e kakai naʻe fehangahangai mo Sīsū, matamata ko e kau Fālesi, ko e kau pōpilikane, pe ko ʻene kau ako pē. ʻA ia ko e talateu te hanga fakatoka mai e foʻi talanoa naʻe hoko. Sai, fakatātā pē. Kapau leva te u malanga e Luke vahe 9, ko e veesi malanga e veesi 35, te u fakalanga mai leva talanoa mei Luke vahe veesi ʻuluaki. ʻA ia ko e kamata talanoa ē ko eni ko hono fakahinohino ʻe Sīsū e kau ako ke nau ō ʻo malangaʻi ʻa e kosipeli. Matamata Palesitaine, ʻi Kāleli, naʻe fai ai e fakahinohino ko eni, pea tala mai naʻa nau mātuku atu. Hoko hifo e veesi 7, ʻa ia ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 6, ko e talateu eni. Hoko leva ki he veesi 7, veesi 8, talanoa ki he hohaʻa ʻa Hēlota. Ne fanongo ki he ongoongo ʻo Sīsū. Hoko mai leva ki he veesi 10 ki he 17, talanoa ia fafanga e toko 5000. Sio ki he ngaahi ʻiveni lalahi ʻoku te fakatoka mai ai ʻa e foʻi talanoa ke aʻu mai ki heʻete foʻi talanoa. Fafanga e toko 5000, tokolahi fuʻu kakai ko eni. Pea hoko mai ki he veesi 18, veesi 20, hili hono fafanga e toko 5000, pea ʻeke, ko hai ʻa Sīsū ʻi hoʻomou lau? Tali ʻa Pita, ko Sīsū ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Hoko mai leva ki he veesi 21, veesi 27. Talanoa leva ai ki he lea ʻa Sīsū, ʻo teu hono fakamamahiʻi mo teu ki heʻene pekia. Pea hoko mai leva ʻa e veesi 36 ki he 38, 28 ki he 36, ʻo talanoa ia hā fakakehe. Taimi naʻe hili hono talanoa ʻa Sīsū mo ʻene malangaʻi ki heʻene kau ako mo e kakai naʻe tutuʻu ai, ʻa e teu hono fakamamahiʻi mo ʻene pekia. Tala mai naʻa ne ʻunuʻunu atu mo Pita mo Sēmisi ʻo nau ō atu ki ha moʻunga matamata pē, moʻunga Tepoa he lau ʻa e niʻihi, pe ko moʻunga Heamoni ʻo fai ai e lotu. Sio ko ʻete fakatoka mai, ē? ʻO fai ai ʻene lotu ko eni pea hoko ai e ngaahi ʻiveni, ne hā langilangiʻia ʻa Sīsū, hoko mai ʻa Mōsese, hoko mai mo ʻIlaisiā, pea lea atu ʻa Pita ke langa fakahekeheke, kae ʻikai ngata naʻe hoko mai ha konga ʻao. Pea naʻe ongo mai ai e leʻo ko eni, ko e veesi malanga ai. Ē? Pea ke fakahoko leva, pea ongo mai e leʻo ko eni mei he ʻao, folofola mai, ko hoku ʻAlo pele ena kuo u fili, mou fakaongo kiate ia. Pea te fakalea, ʻa ia leva, ko e veesi malanga ai. Ko Ko e ngata ia te talateu. Sio, ʻoku te hanga kinikini mai. Ko ʻetau fakatātā pē eni ʻa Luke vahe 9. Hangē ko e fakatalanoa, te ke lava pē ʻo talanoa mai mei he vahe 8, kae ʻoua pē fuʻu lōloa. Manatuʻi tau matamata pē ko e foʻi malanga kakato, fakapoupou lahi e kau faifekau ke miniti pē 15, tautefito ki he ngaahi malanga Sāpate. Miniti pē 15 ki he miniti ʻe 20. Ko e toe ʻova pē miniti ʻe 20, ʻosi fakakaukau e kakai ia ke nau ʻumu, mo ʻenau nofo nautolu ʻo sio ki he ngaahi fatongia e uike. Miniti pē 15, ʻa ia te te fakafuofua ki he miniti ʻe 15 ki he 20 ko e matamata, miniti ʻe 5, pe miniti ʻe 7 te kiʻi foʻi talateu. Pe ko e miniti pē 5 ʻosi. Feʻunga, ko e kiʻi konga siʻisiʻi pē. He ʻikai te te fuʻu talateu mai kita vahe 7, vahe 8, ko e kiʻi hala makini mai pē, ke fakamahino kia kimautolu, ʻio, tā ko e folofola ʻa Sīsū ko eni, ʻi he moʻunga, ʻi Moʻunga Heamoni, pe ko Moʻunga Tepoa, ʻi he vahe 9, ʻi ko e hā fakakehe, fakatoka he kuo ʻosi talanoa mai ko e fuʻu ngaahi ʻiveni naʻe hoko. Ko e foʻi talanoa fakatoka mai mei he vahe 9, ʻo aʻu mai ki he veesi malanga. Ko ʻene aʻu mai pē ki he veesi malanga pea te fakalea leva e veesi malanga pea te pehē, ʻa ia, ko ʻeku veesi malanga ia. Hili leva e talateu, pea te hoko leva ki he kakano. ʻA ia ko e kakano, ʻa e faʻahinga ʻoku nau vahevahe, ʻa e faʻahinga ʻoku nau malanga fakalakalaka, ka te tau toki talanoa ai ʻamui heʻetau konga hono nima. ʻA ia ko e konga ʻuluaki ia ʻo e talateu mei loto. Founga lalahi ʻe ua ʻoku ou fokotuʻu atu, ke fai ai ʻetau founga faʻu ʻetau talateu. Talateu pē mei loto. Tatau pē pe te ʻalu ʻo malanga he tohi Penitatiuke, pe ko e tohi lao. Talanoa mai foʻi vahe ko e hā e ʻiveni naʻe hoko. Talanoa he ngaahi tohi hisitōlia, ngaahi tohi Saame. Ko e tau ngaahi tohi Saame eni faʻu talateu, naʻe talanoa ki ai ʻetau ako malanga, e ako Tohi Tapu ʻe taha naʻa tau hanga fakatoka e ngaahi Saame ʻi he ngaahi puka lalahi ʻe nima. ʻO Sēnesi ki Teutalōnome, puka ʻuluaki, puka ki he nima. Pea ko e ngaahi pupunga Saame kotoa pē ʻoku nau noʻo ki he ngaahi afotaki ʻo e ngaahi tohi taha, tāutaha ko eni ʻo e nima ʻi puka. Ko e ʻuhinga ko e fakakaukau fakapuipuituʻa. Fakalanga mai mei he fakakaukau ko ia. Haʻu ai kia Tēvita, pea mapuna ai ʻa e natula pea mo e nāunau ʻo ʻene fatu ʻo ʻene Saame. Aʻu mai ki he ngaahi tohi palōfita, fakatoka mai e talanoa ʻi he tohi ʻa ʻAisea, Hōsea. ʻOku ou tui te ke lava fakatoka mai e talanoa ʻo aʻu mai ki ho veesi malanga. Manatuʻi, ke ʻoua, avoid ʻaupito e palopalema ko e out of context, ko ʻetau toʻo ʻa e potu tohi, pea mei hono faʻunga pea mo hono mohenga. He tala mai, te tau fakaʻuhinga hala, ʻoku angahala ia. ʻIkai ke finangalo ki ai e ʻOtua ia, ke tau hanga fakaʻuhinga halaʻi ʻa e ʻOtua. Tau toʻo e potu folofola, ʻo fai ʻaki hotau loto. Folofola, potu e veesi malanga, te ke fai koe ki heʻeku lau. Ka ʻoku ʻikai ko hoʻo ʻalu atu, ko e totonu ke ke ʻalu atu koe, ke fai ki he lau ʻa e potu folofola. Hanga e potu folofola ʻo laki hinoiʻi kitaua, pea toki fai ʻaki ʻete malanga. Fakatoka ʻaki hano talateu. ʻOku ʻikai ko kitaua, ʻoku ta puleʻi ʻa e potu folofola. Ko e potu folofola te u toe ʻatu meʻa mahuʻinga ia. Te ne hanga puleʻi kitaua, ke fai ʻaki ʻeta malanga. Sai ko e founga ʻuluaki ia, talateu mei loto. Ko e founga hono ua leva ko e talateu mei tuʻa. ʻOku ou tui ʻoku manako lahi ʻaupito e kau faifekau, ʻai pē kau sētuata, ʻai pē kau malanga lahi, tau fanongo ai, nau talateu mei tuʻa. ʻA ia ko e talateu mei tuʻa, te ʻomai ha kiʻi talanoa. Hangē ko e ʻuhinga ʻoku ngāueʻaki he kau faifekau eni, he kau malanga eni, ʻomai ngaahi talanoa, ʻa Sione Uēsilē, mo Sālesi Uēsilē, ʻomai ngaahi talanoa, Susana Uēsilē, ngaahi talanoa e kau moʻungaʻi tangata, moʻungaʻi fefine he lotu. ʻIkai ke ngata ai, tau monūʻia e tala faʻunga mo e tala tukufakaholo ʻa e Tonga. Ngaahi talanoa ʻa e kau, hangē pē tau pehē pē foki eni ko e ngaahi myth, ko e ngaahi talatupuʻa. Ka ʻoku ou tui ko e ngaahi talanoa, ʻomai pē ʻa e ngaahi tala, ʻikai ke tau ʻomai ʻa e ngaahi talanoa loi, pe ko e ngaahi tala, ʻomai pē ʻa e ngaahi talanoa moʻoni, lelei kia kitautolu, ʻi heʻetau ngaahi nāunau tukufakaholo, ke ne hanga ʻo fakamaama, ke ne hanga ʻo fakatoka mai. Ne hanga ʻo fongo ai e faleʻi ʻa e kau papālangi, ko e hanga ko ē ʻo ʻai e kiʻi foʻi talanoa lelei, ne hanga ʻo fongi e kakai e siasi. Ke ʻā e kakai e siasi, ke mālie e kiʻi foʻi talanoa ko eni ʻo toki fokotuʻu ai ho veesi malanga. Fakatoka mai ʻa e ngaahi talanoa kehe, fele ʻaupito e ngaahi talanoa fungani kotoa pē ʻa e kau talanoa ʻa e kau misinale, Pita Vī, ko e ngaahi talanoa kehekehe ke hanga fakatoka mai ʻenau moʻui. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ia kia kitautolu e talateu mei tuʻa, kau malanga, ke tau lava ʻo ngāueʻaki, ke tau lau ha ngaahi tohi, ngaahi tohi fakalotu, lau ʻetau ngaahi tohi talatukufakaholo, ʻomai ha ngaahi foʻi lea, ha ngaahi palōveape, ha ngaahi lea Tonga, ke fakalanga pē e fakau, ʻa ia ko e talateu ia mei tuʻa. Kiate au, Kuo poupou ʻaupito pē ki ai, kuo poupou pē ki ai, ke talateu metua, ka kuo pau ke ʻomai ʻa e foʻi talanoa, talanoa moʻoni, talanoa moʻui, talanoa lelei, talanoa fungani, ka talanoa ʻoku match hangatonu pea mo hoʻo kiʻi veesi malanga. Heʻikai te te mālie ʻete foʻi talanoa ʻa kita ia, pea ʻomai leva talanoa ia ʻoku na fesituaʻaki taha mo e veesi malanga. Ē? ʻA ia ko e taha ia e ngaahi palopalema ia ʻetau malanga mei tuʻa, tau malanga tautolu e foʻi talanoa kehe pē ia hangē ko e talanoa ʻanenai. Pea ʻomai leva e veesi malanga ʻo ʻalu kehe pē ia. Ē? Pea mahuʻinga ai ko au ʻoku ou poupou lahi ʻaupito ke tau talateu mei loto, talanoa pē tautolu he potu folofola. Hangē ko e talanoa talateu mei loto, ka tautolu ka ʻoku ʻikai ke tau faingamālie ke tau search he internet, pe he ngaahi website fakalotu, pe ko ʻetau lau ha ngaahi tohi, ka tautolu, ʻikai tau lau pē, tau lau pē folofola ʻosi feʻunga pē. Ē, ko e ngaahi ʻaho ni tau faʻa, hangē ko ʻetau faʻa talanoa ki heʻetau ngaahi ako kimuʻa, ki he ngaahi meʻa ko ʻetau ngāue ki he Google, ʻoku ʻikai ke tau fakamamaʻo kotoa pē meʻa tau ʻosi ʻilo ke meaʻi, tau laveʻi kotoa pē, ʻa e faʻahinga nāunau ko e platform ko eni. Sai ke tau kumi ki ha ngaahi website ʻo e ngaahi ako toe te lava ai ke tokoni fakatalateu kiate kitautolu. Pe ko ʻetau tā ʻo kole ki heʻetau kau faifekau. Tā ʻo kole ki he, ʻoku ou tui ʻe fiefia e faifekau kotoa pē tokoni atu ke siʻi tokoni ki he kiʻi konga fakatalateu. ʻO kapau pē ʻoku ʻikai ke ke maʻu koe ha taha ke ke tokoni atu, lau pē koe e foʻi vahe. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai e talateu mei loto. Lau pē koe e foʻi vahe, talanoa pē koe e kiʻi foʻi talanoa ko ia, that's enough. ʻOsi feʻunga pē ia ke lava faʻu ʻaki ha talateu. Haʻu te toe feinga kita ke ʻoni mai, ko hai ʻa Selemaia, ko hai ʻa Hōsea, fakafeʻunga pē kita ki he kiʻi meʻa ʻoku te ʻilo, fakatatau ki he meʻa pē ʻoku tala mai he folofola. Kae kehe, ko e talateu ia mei tuʻa. Ē, ʻoku ou tui, ʻoku ʻi ai pē hono lelei, ka ʻoku ʻi ai pē hono meʻa ke tau fuʻu tokanga ʻaupito, ʻaupito pē heʻetau talateu mei tuʻa. ʻOmai ʻa e talanoa tonu pasika, ʻomai e talanoa ʻoku ʻikai ke tau hanga fakaʻuhinga halaʻi ai e kiʻi foʻi veesi. Ē, ʻa e talateu mei tuʻa. Ko e ongo konga lahi pē ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu heʻetau ako malanga he ʻaho ni, pea ʻoku ou tui kuo ʻosi feʻunga pē kiate kitautolu ke lava ke faʻu ai ha foʻi talateu lelei. Toe fakamāʻopoʻopo atu, toe fakamanatu atu, manatuʻi, ko e talateu lelei, ke fakanofonofo lelei hoʻo veesi malanga ʻi he faʻunga talanoa naʻe haʻu mei ai. Ke fakamahino hoʻo talateu, ko hoʻo malanga ʻoku tefito ia pea mei he talanoa e fakafolofola. Kae ʻikai ke ngata ai, tau fakamamaʻo ʻaupito, ʻaupito heʻetau fai ʻa e malanga, mei heʻetau hanga fakaʻuhinga halaʻi ʻa e ʻOtua he ʻoku houhau ʻa Sihova, ʻoku lea ki ai e folofola. Ke tau taimi ʻoku tau hanga fakaʻuhinga halaʻi ai ia, ʻaki eni, heʻetau faʻa toʻo ʻa e potu folofola, ʻo tau talanoa ʻaki tautolu e meʻa kehe, kae tuku e faʻunga ia e potu folofola. Fiemaʻu ke ʻomai hono faʻunga, fakalanga mei ai e potu folofola. Te tau toki hoko atu leva ʻetau ngaahi konga hono nima, he kahaʻu, ʻi he konga hono nima ko ʻetau ʻalu ia ki he kakano. Kuo ke hanga ʻo talateuʻi mai ʻa e faʻunga ʻo hoʻo veesi malanga, ʻo hili eni hono fakahā hoʻo veesi malanga, ko e aʻu eni ki ho vahevahe lalahi. Ko e aʻu pē eni ki ho fekeli, nofo pē ki ho loto veesi malanga. Hili ko hoʻo hanga fekeli ho veesi malanga, pea toki aʻu leva ko e fakamāʻopoʻopo, ko e apply mai ia ki heʻetau moʻui, ko e konga fakaʻosi ia, reflection ia, ʻa ia ko ʻetau konga hono ono ia. Sai, ʻoku ou tui maama feʻunga pē, pea tokoni feʻunga pē ʻaho ni, pea lava lelei pē heʻetau kiʻi ako he ʻaho ni, ke ke hanga faʻu haʻo talateu lelei. Hangē ko e fakatalanoa ʻanenai, toki mahino kiate kitautolu ia, lava pē te tau lava pē ʻo fekoleʻaki, tau lava ʻo feohi, ʻohake ʻetau ngaahi potu folofola he ngaahi pakipaki, tau tā ke tau fetuʻutaki ki heʻetau faifekau ke tokoni mai he ngaahi konga fakapuipuituʻa mo e ngaahi konga talateu, hangē ko e fakatalanoa, ka ʻikai pē ke ke lava ke ke fetokoni, ko e maʻu ha tokoni ʻa ha taha, lau pē ko hoʻo potu folofola, ko e talateu mei loto, fakalanga mai pē ko hoʻo talateu mei he vahe kimuʻa, vahe ʻoku tuʻu ai ho veesi, pe ko e vahe ko ē kimui, ē, ʻosi feʻunga ʻānoa pē ia ke fakatoka ai ʻa hoʻo veesi malanga. Pea ʻoku ou tui kuo aʻu lelei atu e tāpuaki ʻetau kiʻi ako malanga he ʻaho ni, pea ʻoku ou fakaʻamu e tokoni kotoa, ko ʻetau kamata eni ʻetau hū eni he loto veesi malanga mo e loto faʻu e foʻi malanga, kamata ʻaki e talateu, pea ʻoku ou ʻamanaki e tokoni atu hangē ko e fakatalanoa kimuʻa, kapau ʻoku ʻi ai hoʻo ngaahi fehuʻi, post mai pē, comment mai pē below ʻi heʻetau vitiō, lava ai ke mamata ki ai, fakamāʻopoʻopo ia, ke hoko atu ʻaki ʻetau tali atu e ngaahi fehuʻi ko ia ʻi heʻetau ngaahi ako malanga kimuʻa. ʻOku ou ʻamanaki pē tokoni atu, aʻu atu, lelei atu ʻetau ako malanga ʻaho ni. ʻOtua Māfimafi, tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope, kinautolu te nau toki meʻa mai ʻamui, tāpuekina fakataha mo kimautolu, mo e akoʻi kimautolu, ʻEiki, Hangē ko e lea ʻa e punake, ko ʻemau fahafaha pē eni he poʻuli lahi, ʻEiki ke tokoni mai kiate kimautolu. Fakamaama kimautolu homau ngaahi ongoʻanga ke ʻoua naʻa mau fakaʻuhinga halaʻi ʻa e ʻAfiona, ka mau fai totonu ʻemau malanga, ke malangaʻi pē ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻAfiona. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tui mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. ʻOua naʻa ngalo e lotu ai pē ʻa hūfia, lau maʻu pē ʻetau folofola, lau maʻu pē faʻa ʻaukai, ke kaki maʻu pē hotau fatongia malanga ki he ʻEiki ke ne fai tokonia kitautolu. Mālō hoʻomou